Aytışımızdı baştaylığın anda alakan koldur çavılsın. Sekiге bizdi çıkargan kalkım sen gana talay bağımsın. Toğlarında kırgızdın toğda yakındarındın bugün toktol boyarın ağılsın. Toğ eder sözdün aytkanda toğlarım menin canımsın, bulağım menin kanımsın. Biz üçün kımbat artaşın, kadırыңды bilmegen kim bir ölörgö şağılsın. Biz üçün ıyık mekensin, barkındı bile vermegen sen bir ögödöngsün adırsın. Karabulaktın töründe bugün kayrığı günün çalınsın, kaygıdan el jurt alır arılsın. Koktusunda kırgızdın bugün komustun ünü çağırsın. Mana bol cuma dilde yağımız Cana qaytıp kettik o bak digip baştaganına tuğran 11 жылga toluptur. Menin da bul aytışka gelgendigime bıyıl tuğur 11 жыл boluptur. Jamakçılar mıngaydı bul jakşılıka joruptur. Görgöndö sonun жерdi men карачы көңүлүбүз толуптур. Өзгөчө көздүк алат кожума кендин бактары. Бийиктеп өсүп карачы учу чапчып барат асканы. Бисти болсо көчөт кезибизден тетигил максат байкен баштаган дала якындар төш болгон алпакындар таптады. Sayap geri jarashsa negizin alыска чуркайды аттагы. 11 жыл мурун келгендер быйыл мөмөсүн бере баштады. Жарыгы болбой ай болбойт, калкым жалкоң адам бай болбойт. Көздөгөнгө жетпесе бүгүн көңүлүбүз жай болбойт. Кулум болбой тай болбойт, буюм болбой чаң болбойт. Белен адам зар болбойт, келен адам тар болбойт. Так ошонун сыңары бүгүн тамашаң азил болбосо калкын талаада кайтыш шаң болбойт. Бүгүн сандаган элдин алдында маке сайраша турчу чак келди. Кызыл тилди таңдайга кайраша турчу чак келди. Капталдама кебис менен каалагандай бүгүн бир кармаша турчу чак келди. Азилдешип сен менен айтыша турчу чак келди. Таразалап өнөрдү тартыша турчу чак келди. Көңүлүн ушул элимдин жаркыта турчу чак келди. Каалап айтыш көргөнү бүгүн кары келди, жаш келди. Кара булактын жолун көргөндө оозум менен ош эмес бүгүн карап калды баткенде. Бул жерге жөнөкөй унаа чыга албайт. Кара булактын жерине сени кандай унаң ап келди. Амандаштырбай эл менен мынан агабыздары тап берди. Шашкалактап сөз баштап бирок шах берем деп мат берди. Катылып жатсаң биринчи жике кайрайын шапкеңди. Кандай унаң алып келди деп суроосун жикен бат берди. Ой, порумун мындай жолдорго байке портерге гана чак келди. Башкынаң алып кел албай жике байкадың го размериде. Шоруң катыр деп жылдыстын мени шорого кошуп алып келди. Багыңды сенин ача албайт, жике Жумакемдин бактары. Багын айтып Жумакемдин Жылдызбек байкем шактады. Албетте бизде 9 жыл болду туугандар Кыргызстанга келгени. Сенин эмес карачы максаттай болгон байкелер мени дагы баштады. Сен 11 жылдың айтасың, 9 жыл мурда карачы жамакчы болуп келгендер бизге окшош төкмө боло баштады.
Елмен амандашып алайын, ассаламың алейкум, амансың бұғыр қызым ақ қалпақ башқа киішкен. Азығы болғанда киіктен даңарғымақ таптап минішкен. Жолборы тұрған сескені ұшыл жолборы сынду жігіттен. Айбыққан дұшман сескеніп даңарыстан сынду жігіттен. Bir çunkurda cam verip bir dövünün başında bir muştumday birikken. Oy, ak kalpak elimden aman mı? Alatoğunun başından ağlamdı görgön biyikten. Kırgızım ey benim barısın mı? Kırgırdın çıksa başına kılımdı görgön biyikten. Toy verici kırgız ezelten oğuşunday toğ başında birigip. Andadan akınдар gelip aytışkan akboz üylörü tigilip. Kagoşol mezgil siyaktı Karabulaktan mınake bugün kırgızdığımız bilinip. Kostuğunan bul jerdin jike Alturgay komusta süylöyt süyünüp. Jaykalıp jatat karaçı jap jaşıl gürmö giyinip. Şakavat hep cücer eken şaharda jappay jinigep. Karabulaktan es almak eger kanmanasa gelse tinimim. Elimiz tamaşan aytış kuralını göңүлүн açıp ulgыстın. Ağızları tuğra düşünsün tamaşabızga bul bistin. Özgöçön indus pahtarday bılcıken ömün karasan cıldыстın. İşi okşoyt geçine tuğandar giyimin giyse kırgыстın. Ötkөндөн okuyadan soň industardın köptörü kaçıp ketti dedele. A sen Karabulaktan adaşıp degi kayaktan çıkkan indussun. Indus emes görse bulak alkım cıldız bektegen taksır mı? Ardagan elge jakşırdı. Ötkөндөн ızı çuğ bolup Bişkekte bizdikiler bilebis industun köbün şaştırdı. Ağardıkı da tuğra emes özübüstün jeribisten özübüstü matkıldı. Başına başka el çıkarıp Batır Kırgızstın urpağı anam bey kapar karap jatsın ba. Mаңдайlaş çıkkan emesin manastın urpaktarın al mаңдайынан bastırdı. Oy jikemdi karasam öňüň senin jikebay. Industargan okşoş ele negize gözü başıngo görбөй gösemim jikem saksın ba. Je köşögö çıksam savayt dep göv indus dep karayt dep jike görünbeýän üýde jattыңdy. Makesen sanatpı desem jargonsun, sarjanpı desem şablonsun. Yemi men joğum bereyim bugün eldin içi şaң bolsun. Karabulak'a gelişken kalap aytış görüşkön uşul kaldaygan kırgız bar bolsun. Meni kayaktan çıkkan indus deyt özüň dele kırgızga okşoboysun eçele sen da kayaktan çıkkan mongolsun. Boyuңdu burup jıldızga okşoşturdun indusga. Anda kulak salıp durma keng ağaң aytçu çındıkka. Karargan çaban betin biz kançabıştık turmuşta. Okşotkuçaң indusga okşotup koysoň bolboybu. 100 yılga tolgon jam eleň avtonom kara kırgızga. Okşotup indus paktarga bul ilinip berdi kapkanga. Katılıp turgan jam bolsa menin kapkanım dayar çapkanga. Periştedey bolbosoň makeň aktygyň menen maktanba. Tarazaday bolbosoň sen taktygyň menen maktanba. Andan görö jol görgös geçe kalkımdy uyat kılışkan bisti. Kalp batır bolgon jaştarga menen ayabay borum orudu. Çeteldik indus paktardı tentek baldar bizdegi tepkiге kalıp jatkanda. Ankeniň adamdın barım musafir kalkım üýünden alys baskanda. Uluttum bolboyt jamanı jaman adam bolot dep gezindegi akılmandar aytkanda. Demek üçüncü güçkö bagınbay. Ulu taralık dostluktun jaştar ortosuna taksalma.
Ансыз дағы билесің азыр Кыргыздын көбү чет элден иштешет, башка жактары да нааразы кылбай бирөөнү назар сала жүрөлү. Башка жактан иштеген анан биздин да мигранттарга кара кыргыз элимди канчалаган улуттар кайратынан тааныган. Арыстандай шердешип биздин айбатынан тааныган. Мал киндиктүү жердешип мал башынан тааныган. Кезинде табылдыдай атанын шоро деп атыдың болгон жармасынан тааныган. Чумакемдин момундай чарбасынан тааныган. Дагы да кыргыз элимди тааныталычы дүйнөгө, ал ошо бир гана жакшы жагынан. Эми булдардан тапмага тийишпе, дарманын карап койбойбу. Мени сайрай бербей кара деп өзүнүн салмагын карап койбойбу. Өктөмсүнүп сүйлөбөй өнөрүн карап койбойбу. Көбүрүп кечке кара деп айта бербестен кичине көлөмүн карап койбойбу. Эми кабалжыңдашып бул менен каалаган чаң оюн ойлу. Ак боз боорун бактылап, алдыга келдик бактынап. Кадырлың элдин алдында калдыбыз турат карачы. Алакаң колун чаптылап, эркелешип экөөбүз изилишип ырдайлы. Этекчеңден тартылап, экөөбүздүн айтышты карачың эл дагы минтип жактырат. Анан ашыкча тийишип өңүмө булатыр айтпаган кептиң айттырат. Көлөмүн көрчүң өзүнүн тетиги тоонун башынан келаткандай ташкулап. Кылшымына болгон терисин шыкабатып баттырат. Таңкашына Булмамбет тайдын этин астырат. Бери дегенде түшкүгө бул 5 кило күрүч бастырат. Жатарына Булмакем жарты төөнүдан ашкылат. Күптүү болгон күндөрү булгургур күнүгө септик кастырат. Анан тойгузгуча Макемди 90 киши чакырып балкын той берип салсаң жакшыраак. Жооп бер Маке, жооп бер. Ой, тамашаласам чындайсың, ой, жеке тарынып неге мындайсың? Кыргызды колдой деп турсам сен индусты коргоп ырдайсың. Жанагың айткан сөзүңө жаман индус пактардын купулуна толчудай. Башына тажы кылат Бангладеш жактарга барып калсаң жолчулай. Сен индусты коргоп ырдайсың. Жылдызбек эмес биз сенин эмиң индусбек десек болчудай. Айтып жикебиз карачы кызыктай кылдың адамды. Колтугума суу бүркпө жике колдон жазап шамалды. Албетте кээ бир жаштардын азыр түшүнүгү караңгы. Жакшакын керек ан үчүн жарыта турчу заманды. Ушул сен деп айта албайм, бирок унутуп жатсаң бабаңды. Мен күйгөнүмдөн айтамын, сүйгөнүмдөн айтамын. Жер суу тоо таш талаңды. Канчалаган бабалар коколой баштан айрылган. Коргош үчүн каланды. Кадырлуу Кыргызстаным канчалаган баатырдын кан жанынан жаралды. Сен айткандай жекебай, кара Кыргыздын жерине каалагандай башкалар келтирип жатса залалды. Кол кушуруп бир бурчта коркуп жатмак белең сен, жеке кордоп бире жатса балаңды. Булутум Кыргыз эзелден, ой, ушу устуну сенсиң дүйнөнүн. Кырпындай бала кезимден Кыргызстан болчу сүйгөнүм. Мен чыркырасам сен үчүн калкым чын дилимден күйгөнүм. Тегеле кабыл ала албайм теке берсинип башкалар. Теңирим берген жеримди тебелеп басып жүргөнүн. Өзгөчө кабыл ала албайм өзгө элден келип башкалар өтүгүн төргөн илгенин. Элмирбек устат айткандай, эскертип элге айткандай, Кыргызга кыйын чыккандар ачыгын сөздүн айтканда кысып эле жүрсүн бир жери.
kem katkırat. Maqtagan kız uşintip marekede matkılat. Men aytasın da Jikebay, toy bogon ne bir çoңdor baralar toprak kendi kastırat. Toprak jep kumçıçıp toğlordun aşa başkılat. Düşküsüne möң içip tügönböйtte göl içip zavoddu kılat zaftırat. Çetinen satıp jerlerдің anan çetelden şotun açtırat. Menin 9 yıldıktan aşıma ton aldırıp eңdim bat tokoluna japtırat. Geçen degen çoңdorda elirsin jegençe, biregi jiken mak oksoş 5 barmak jegen jakşırat. Kırkanı tam dek jakşı jagınan de o jikem talpınba jikem buga sen. Kara çıgандай acayip bul kara bulak muzaken. Tarıkta bizdim babalar taşka jazsa tarıktı. Taş menen oy tarık turgusu taңданtıp Kırgızstandı. Bak tanıtıva koygon juvaken. Barakelde söz emes eken. Sülüp kolça ben beri oturыңыздар makine. Kara çıgандай acayibı karasaңар tuğandar bur kara bulaktın içine. Tabi ginerse bari bir tartulayt gülkü yüzüňe. Oy toğlordun başın şarı kılgan taңgalasың tetigi tatınakay kişige. Öydöröp barsaң Jikebay, Kırgızdın monçosu var tiyakta. Üve bölüp kaytasың tigi gücürmön jüköm işine. Aljakta gül çöptörдүн türü var, jüke güç kuvat alasың güçüňe. Kara bulaktın kıpkırgız monçosuna juulup, bugün bir agarıp ketçi içine. Cevap ver Jike, cevap ver. Halkım men başladım bu Hindustu, Cebul başladı bu Hindustu. Çilikecine ter söz aytıp sen cindi kılma cıldısты. Sen kanday süysöň Mambetim, men de oşondoy süýöm Kırgızdy. A senin kekengeniň Hindustan, ay köldün bolgon mekeni bul jer degen Kırgızstan. Halkına vermey jönü jok makek aldıны göstöy tırmıştan. Kes kelgenden aytabız make gep buzulbay çındıktan. İçiңdiň ança tarıtpay Hinduska bolgon öçüңdü bugün çıgarıp alçı cıldızdan. Emi tereňdep ketip jürmösün make bul temabysty jabaly. Halkım bizdin aytış jagıp jatabı jaksa jakşılap koldu çabalı. El jaktırat gördüňdü köbüstöy balany. Eldi görgönde baldardın jarkıp turat jamagy. Anan monçoga düşüp Jyldızbek agarıp kettek içine. Anında jogun tabalı. Uruksaatty berseňer bir kıskarak jogop berip alaly. Men anday oydu kişendem, sağa jogop berip kantip güçönbem. Jayıma koygun öňümdi sen japkanyň menen bütölbem. Senin arıktarıňa işenem, özüňdün agararmaň işemem. Alala garelege agar dep sen ala verme kolkodun. Tamaşalaşıp uşintip sıylaşıp ırdap jürölü make sıy ketmesin ortodun. Anan özüňdele moylonçu. Kudaydan karajar alsam emden agarat belem monçodun. Ebiňil aytylgan gepleri tamaşa, göňülü görgön jaraşa. Bukkan bulağı ugat get, ağlamasa ağlasa. El git biraz ırdadık, el bolsun dep karasa. Kuvatlap sürüp jatışat, kumarın ırga tarasa. 12-11 yıldan beri karay göpterse gördüm aytıştan. Kağılayın Mambetim surup salmağa kınsın suktantıp dalay tartışkan. Kırgız ele deysin mi Kazakты koşup jalgıtkan. Akındığın dağı var, asıldığın dağı var. Hakikatты betke aytkan, batırdığın dağı var. Sen menen bir çıkkan ağandın todoy bağı var. Jakşılıka Mambetim şildene turçu kadam bol. Erteň sen
сенин урпагың эскерип калчу заман бул. Тоготпогон селдерди, тоготпогон бороондун ушул тоолордой макем аман бул. Анан сен айткан тоону жегендер, алар эл менен эсептешпеген эгеле дүрөй кереңдер. Куюп айткан сөзүмө кулак салсын төбөлдөр. Айрым чоңдордун жашоо шарты бийиктир, бирок жан дүйнөсү төмөндүр. Тактап айтсак аз экен, табиятты гүлдөткөн табылдыдай тереңдер. Журтубуздан аз экен ушул жумакемдей берендер. Ушундай керемет жерге айлансын, кескилеп тоону жардырып кең казабыз дегендер. Уратпай аска зоолорду, кулатпай аскар тоолорду. Ушундай жайга айлансын, кечең уранды казам дегендер. Мончого бар десем Жылдызбек Мамбеттин алды кол кодон. Мен да кыска жооп айтып кетейин, убакыт алып ортодон. Сен эмес ошо Жылдызбек, өткөндө болот келип агарып кеткен мончодон. Ушундай Кыргыздын мончосун салган карачы Жумакем абдан эрекен, журтунан чыккан шерекен. Кабылакты караса каалгасың ачылган, калдайып турган кең экен. Ой, сен менин толуктугума асылдың, антип асыла бербе берекем. Кара булактын бир касиетин айтайын, силердей арыктарды семиртип, мага окшогон семистиң арыктатчу жереке. Бана келди. Убакыт макен. Жедирбес сөздү Жылдызбек, рас жейренчедей чеченсиң. Айтышып ошол отурсаң, балким акындын баарын жеңерсиң. Болоруңа келгенде жике болоттон дагы бекемсиң. Тамашаң айтсам чынында таап кеттиң жолуңду, таланттуу жикен беленсиң. Эй, мен сени тоолордо экен деп жүрсөм, көрсө тоолордон бийик экенсиң. Ай, бара келди. Ой, жикебай, бир жылдан бери мынакең айтышка чыкпай жүрөсүң. Бүгүн чыктың мынаке колдосун сени бир Алла. Мамбет менен чыкканга бүгүн мактанып жикем кубанда. Агарталы десек туугандар болбой жатат жикебай. Буйрусак агартканча чабалы сенин алып чыгып алып финалга. Мынаке Жылдызбек деген чоң акын, калкым ачтыбың рас көнүңдө. Ардактуу мыктың акынсың, жикең айтар бир болсом жөнүңдө. Эй, финалга алып чыгып эс жок десе, агартпасак да өңүңдү жике агарталычы сөгүңдү. Бара келди убакыт, жике кыска кайры. Жерге мырда олтурсак эл кумардан калабы. Агарталы дейт сөгүңдүн анында жообун табалы. Финалга жалгыз кеткенден уялам, экөөбүз чогуу баралы. Сен алып чыгып финалга сени таң арыктаганча чабалы. Бара келди. Экинчи жол керемет айтыштырып берген Жылдызбек Төрөканов жана